Hey yo, c'est Skultibits, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui je vais vous montrer comment installer un drum kit sur FL Studio 20. Alors j'avais déjà fait ce tuto l'année dernière, mais c'était genre des trucs comme donc bref, du coup j'ai décidé de le refaire. Pour ceux qui découvrent la chaîne avec cette vidéo, n'hésitez pas à vous abonner et on est parti. Alors pour commencer, vous allez vous rendre sur internet, choisir le drum kit que vous voulez installer. Moi pour le tuto, je vais installer mon drum kit. Alors pour ceux qui savent pas, j'ai sorti un drum kit gratuit qui s'appelle Skulti Atlantis. Il y a le lien juste ici, donc je vais commencer par cliquer dessus. Alors simplement je mets mon email, mon prénom, je clique sur recevoir les drum kits, tac, je reçois ce petit mail, je fais télécharger. Alors je l'ai mis en zip, avant il était en point rare, là je l'ai mis en point zip pour que les Mac puissent le télécharger également et que ce soit disponible partout. Donc je fais afficher dans le dossier. Pour commencer il va falloir justement un dézipper, donc soit WinRAR soit unzip, enfin voilà, un dézipper. En gros ça va vous permettre de décompresser votre fichier. Vous allez faire extraire, donc là extraire ici. Voilà, après ça, je vais me retrouver avec un petit pack qui est juste ici. Donc voilà, c'est tout simplement le drum kit. Après ça, je vais aller dans FL Studio, je vais aller sur Options, File Setting, et juste ici, je vais ajouter. Donc en fait, je l'ai mis sur mon bureau. Donc là, en fait, il va falloir que vous trouviez l'endroit où vous l'avez mis. Moi, il est juste ici, Skulti Atlantis Drum Kit. Simplement, je clique et je fais OK. Voilà, donc là, ça va me l'ajouter. Donc il est apparu. Et donc vous voyez qu'il apparaît directement à ma gauche. Donc voilà, il y a les sons, c'est nickel. Les bonus, l'éclat, je vous l'ai déjà présenté. Pour ceux qui n'ont pas vu la vidéo où je vous présente, je fais une prod avec, cliquez sur le petit en haut à droite. Alors moi, un truc que je fais souvent aussi, c'est que je crée un dossier pour mettre tous mes drum kits. C'est à dire que là par exemple sur mon bureau j'ai un truc, c'est musique. Donc voilà, simplement je viens mettre par exemple nouveau, je viens créer un truc, je vais l'appeler drum kit, et là dedans je vais venir mettre en gros voilà tous mes drum kits. Et comme ça, simplement, quand je vais aller sur FL Studio, dans Options File Setting, je vais ajouter le drum kit et pas directement en fait le Skulti Atlantis drum kit. Donc là j'ajoute drum kit et comme ça directement, alors là il est là, et comme ça j'aurai tous mes drum kits directement au lieu de les ajouter à chaque fois un par un. Comme ça à chaque fois que j'installe un drum kit, je le glisse directement dans mon fichier drum kit, et puis comme ça ça apparaît directement dans FL Studio. Voilà, c'est la fin de ce petit tutoriel, j'espère qu'il vous aura été utile. Si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner et puis je vous dis à tous dans une prochaine. Salut !